Eh, you know that my dog wey dey craze. Oh, that wey bite me one certain time like that. Guy, you no dey forget something. I swear that dog teeth dey pain, eh. See, eh, the thing wey dey there be say, I wan kpai the dog silently. Eh, na him why I decide to put poison for this food. Hey! Ah, eskelebebe, si oyerere. I don't read social media anymore. They abuse hell out of me. If I read it, I get high blood pressure. I get angry. I don't read it. Charlie boy. This man. Ah, eskelebebe, si oyerere. The blood of Jesus. Ise o, ise o, ise o, ise o. Ew, ew, ew. I don't want peace. I want problems always. Hey! He shot you. Run o. No be juju be that. Ah, wetin dey worry this one? Who be this one? Comot for road. The blood of Jesus. For what? Is it for eba? Is it for garri? Is it for beans? I don't know. What are you? Are you? Juju be that. The blood of Jesus. He shot you. Neighbor, good morning. Neighbor! Ah, ah. Abeg, no vex o, no vex. I hear you. Just that the food wey I drop here, I don't see the food again. Na lie. No be food dey inside that pot like that? Food no dey here. What type of play is this? For this compound? You don see am o. The thing wey dey vex me be say this food wey dey here now, you know that my dog wey dey craze. Oh my God! Oh, that wey bite me one certain time like that. Guy, you no dey forget something. I swear that dog teeth dey pain, eh? Why that dog? You no dey forget that thing. I swear. That dog. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Main thing wey dey say, I bin wan kukuma kpai the dog silently. Eh? That's why I decided to put poison for this food. Oh, you don poison am already? I don poison am. Na him dem don thief am. So like this now, burial don sure. I dey pity the person wey thief am. E dey smoke igbo. E dey take India. No, no, no be this one. No, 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 maybe na the one wey dey inside. Mumu man. He shot you. The earlier you learn to be who you are, the better it will be for you. Hey! You be mumu. No, no be this one. I got the advice from a madman. What is the meaning of odunch? Eh?